Калӑм каялла, мӑнкун малалла теҫҫӗ ваттисем. Мӑнкун ҫитиччен пушӑ кивӗ ҫул вӗҫленет те Мӑнкун иртсен ака уйӑхӗнчен ҫӗнӗ ҫул пуҫланать тенӗ авалхи ҫынсем. Ҫапла. Паян ҫӗрпе кун тӑршшӗ кӗске танлашать. Ой, ҫанталӑкра та, чунра та хаваслӑ. Шӑнкӑрчсем ҫунат ҫапса юрлаҫ, кураксем йӑва ҫавӑраҫ, ача-пӑчасем урамра выляҫҫӗ. Ҫапла. О, ачасем килӗҫ. Анне, паян ачасем хӗвел пӑхма каяҫҫӗ. Ман та юрать-и кайма? Кая, хӗрӗм, кая. Мӑнкун ячӗпе ҫӗленӗ кӗпӳпех кай. Ай-ай, маттур кӗпӳ. Кам ҫӗлесе пачӗ? Апа, вӑл темӗн те ҫӗлеме пӗлет. Санӑн хӑвӑн та ҫӗнӗ кӗпе-ҫке. Эй, санине ҫитмест-ха. Тавтапуҫ. Васкӑр хӗрсем, хӗвел тухать. Аван, Иван. Аван, Иван Кузьмич. Аван, ачасем, аван. Ачасем, сире Мӑнкуна мӗнле уявлама пуҫлани ҫинчен каласа парам-и? Каласа пар. Вот итлерехне. Ӗлӗк-авал, питӗ ӗлӗк-авал ӗнтӗ вӑл ҫапла халап ҫӳренӗ. Хӗвел ҫине тапӑннӑ усалсем. Ҫав усалсене вупӑр карчӑкки хӗтӗртсе пынӑ. Вӗсем хӗвеле тупса антарасшӑн пулнӑ тӳперен. Пирӗн чӑвашсем ҫавна курса паттӑрсем пуҫтарнӑ та ик кайнӑ хӗвеле хӑтарма. Ҫичӗ талӑк ҫапӑҫнӑ вӗсем усал тӗселсемпе. Вара ҫичӗ талӑкран вӑй-халсем пӗтсе ҫитнисем пӳрпе ҫӗнтернӗ. Усал тӗселсене хӗвеле туртса илнӗ. И хӗвеле сӗлке ҫине лартса ҫӳллӗ ту ҫине илсе хӑварнӑ. Ҫавӑнта йывӑҫ ҫине хӑпартса кӑвак пӗлӗт ҫине лартса янӑ. Вот вӑйсӑрланнӑ хӗвел патне амӑшӗ пырать те, кӗкӗрсе ҫитерет те, вӑйсӑрланнӑ хӗвел вӑйлансах каять пирӗн. Йӑлтӑртатса ҫутата пуҫлать, йӑл-йӑл кулать, юрлать, ташлать те тӳпенех хӑпарса каять. Вот ҫапла, ачам. Халь пӗлетпӗр ӗнтӗ, мӗнле Мӑнкуна ирттереҫҫӗ. Ҫапла. Мӗншӗн Мӑнкуна юнкун уявлама пуҫланӑ? А мӗншӗн тесен паттӑрсем питӗ нумай юн тӑкнӑ ҫапӑҫнӑ чух. Ҫавӑнпа та Мӑнкун ҫӑмартине те юн тӗслӗ тунӑ. А кайран вара чӑвашсем Христос мӗне илсен тӗнне вырӑссемпе пӗрле юнкун, вырсарни кун тума пуҫланӑ. Вот ҫапла. Пурте пуҫтарӑнтӑмӑр-и? Ия. Ия, ия. Айтӑр вӑйӑ вылятпӑр, хыҫ пӑрахмалла. Айтӑр, айтӑр. Айтӑр, айтӑр вылятпӑр. Айтӑр, айтӑр. Вылятсем. Кама пӑрахмалла-ши кунта? Кама пӑрахмалла-ши? Кама пӑрахмалла-ши? Кама пӑрахмалла-ши кунта, ачасем? Кама пӑрахмалла-ши? Ай, кама пӑрахмалла-ши? Ой-ой, юхтарчӗ, айтӑр урӑх вӑйӑ выляса ятпӑр. Айда выляр, айда, айтӑр Айтӑр, выляр, айтӑр, айтӑр. вылятпӑр.